Di mana? Iya. Di mana? Masih di jalan. Itu yang kita latihan deh. Seng, balong sampe di rumah. Jangan. Beta bilang nanti antua datang sandiri. Cuma nanti. Seng papa Rani. Masih antua paleng. Elan dong ada mo maeng. Elan. Boleh juga. Masuk. Masuk. Iyo e. Kamera su standby. Ada, e. Boleh, boleh, boleh. Kita bangun sih di sini dulu, seng ada. Iya, di sini juga bisa nih. Oh iya. Sini, ini sudah. Kalau yang perempuan sih itu ada campur. Dong kosong, seng ada orang. Kamu berapa orang saja? Iya. Kembar. Ada kan besok lai di sana. Wah, wah, wah. Baganti sudah, Indra. Indra. Se partner tetap ini ka, Indra? Partner tetap ini? Weh, pemain internasional sih. Kenapa? Kita Nusantara. Nusantara kan orang-orang. Dua sana saya pas kalah. Dong kan bisa bali baju olahraga, bulu tangkis kan ada tuh, seng pake baju bulu tangkis yang rapi gitu. Ada. Calananya juga yang rapi. Beda. Kalau sejauh Bandung cuma cari pakaian, ini ke Lapangan Merdeka aja. Kalau mau cari enak. Salam. Maju Rani. Maju bagara kamuka. Tau Rani seng mau maju. Ini sih main model bagitu. Dia seng mau maju di muka. Asal dia tau main muka lai. Oh, dulu. Sadis. Dia jaga jualan. Iya. Kalo malam dia tampa rame. Saya sudah kalau itu jaga jualan. Itu lebih penting. Iya. Itu se jua bisa main bulu tangkis jua. Kapan-kapan se suka lai. Kejuaraan apa lai? SPC ya? Seng, ini Prancis Open ada main. Oh. Putaran pertama ya. Masuk. Kapala. Om Bar, bawa reket seng? Bawa reket seng? Dia su main di sana boleh. Hah? Di sana di Telkom. Si kurang orang, seng ada orang ini loh. Dia lucu. Saya pikir biar orang tidak ada yang tahu gitu. Saya bilang, "Bos, bawa celana satu." Aduh, saya tertawa dalam hati aja. Ditantang AI, pasangan dengan itu, namanya itu. Yang kemarin itu pasangan dengan, anu, buah. Iya, tahu. Nah, iya, nanti di, iya, saya bilang gitu. Nanti yang kedua. Apa sama ke sini, dah? Iya. Ih, kanapa tanda seru ini? Semua ini pulsa banyak. Innalillahi, dia mau mundur. Mas bisa lupa. Capu kate. Nanti jadi sorotan. Nah, sadiki lagi. Wah, itu masuk bagus sekali itu. Dedet, hapus itu dolo e. Tadi se licing di akang ni. Lando, Lando, sepatu saja. Out. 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 Ini beta nomor baru atau seng? Bosi. Bawa calana satu e. Calana olahraga. Masih ada mundurnya, lupa pinjam tuh. Tau kate. Iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, iya, oke, oke. Mari maso. Langsung bos bilang bagini, kata Messi. Bos bilang bagini, "Seng ada pinjam." Kanapa mau pinjam? Ini nanti beta kasih, ya, yang lama-lama dia kasih. Masih talupa tuh. Eh, jang kasi ini dia lai, biar. Masuk. Sama saja Dudi, kalo mo pintar mah dari dolo. Ini mah sudah tau dari beta balong tau maeng bulu tangkis lai. Ah, gitu dari tadi. Enak kan gitu. Mas, nanti bos bawa satu. Ayo, beli. Drop nih. Memang e, dia pancing bagus e.